Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching Iban sehari tu hari dua, 5 ari bulan 1 begulai enggau aku Bumawin. Perintah menua Sarawak keras deka neruska pengawa ti ngaga semua jambatan di menua tu ba jalai ngimbai tebing ai ti disadang ulih tembu dalam taun 2025 nyenila. Kepala Menteri Datuk Patinggi Abang Johari madahka ngena agih belanja ari Perintah Menua Sarawak, semua projek jambatan di Sarawak ti begunaka ungkus 5 bilion ringgit nya diatu benung dipejalaika. Iya mansutka jaku tu lebuh ti ngenang pasal Jambatan Batang Lupar ke nyadi jambatan ti pemadu panjai di Sarawak sereta lebih ari 5 kilometer pemanjai ti nyangka tembu gaga dalam timpuh 4 taun. Kediatu, projek ngaga jambatan nya ari ba renggat tender, taja pan agih belanja udah disediaka sepengudah projek nya enda nyadi dipejalaika perintah ke dulu suba. Tak tahulah sejarah Batang Lupar apa ke kita jadi lah, termasuk rombongan. Jadi saya teruskan usaha ini dan kita sekarang ini telah meluluskan semua jambatan ini. Sekarang ini yang tinggal hanyalah Batang Lupar, pecah tanah. Tapi peruntukannya sudah ada. Iya madahka enti semua jambatan nya udah tembu gaga ila pejalai feri ke dikena nyemerang sungai deka diketuka lalu nadai diletakka enggau bayar tol. Iya mansutka jaku tu ngagai pengarang berita udah tembu pengawa nasih tanah ke projek Sports Community Hall with Innovative Hub ke diatur ba palan ti kala nyadi kuari Ang Cheng Ho ngimbai Jalai Dato Stephen Yong di Batu Kawah, Kuching. Kandang menua Batu Kawah deka dikemansangka enggau balat agi enti udah digaga nyadi sebengkah ari palan projek transit aliran autonomi ART. Lebuh ti mansutka penerang tu, Kepala Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg madahka langgur ke deka besambung ke Kuching, Batu Kawah, Bau, Lundu, Sematan tu deka dipejalaika ba renggat kedua entara taun 2025 ngagai 2030. Datuk Patinggi Abang Johari madahka projek tu deka digaga sepengudah renggat keterubah projek ART ke tembu dipejalaika sereta nyerangkum jalai ari Kuching Samarahan ke tembu digaga. Beyond 2025, kita ada fasa pertama ART, fasa pertama di bawah Sarawak Metro dan fasa kedua ia akan extend hingga ke Batu Kawah, ke Bau, terus ke Lundu, Sematan. That is our next plan for ART, the second phase after the completion of first phase 2025 and 25 towards 2030, we will develop this ART passing through Batu Kawah because Doctor Sim minta ART. Ia madahka langgur penemu ti ka ngemasuk ke Batu Kawah ba projek tu nya endang dikena ngerumban pemansang sereta nyediaka sistem jalai ti manah agi di Batu Kawah. Ia mega ngasaika atur ti nyediaka jalai nya deka nyaup ngangkatka pemansang di Batu Kawah ngena projek ti ngaga rumah ke mudah agi ditangkup mensia mayuh. Ia mansutka penerang tu ba pengerami endur nasih tanah ke projek Rakyat Sports Community Hall with Innovative Hub ba palan ti kala endur numbuhka Kuar Ang Cheng Ho ngimbai jalai Datuk Stephen Yong di Batu Kawah, Kuching. Palan ti kala nyadi kuari ke puang nya deka dikemansangka nyadi palan dagang temuai ti bepelasarka pemanah rampa menua sereta disediaka enggau palan lumba enggau main ti ulih muat 1,000 iku orang ke deka digaga ngena ungkus 15 juta ringgit. Berita pengekai COVID-19 di Sarawak. Sehari tu tadi, 13 iti kes positif bisi ditemu nyadi, ianya 5 di Kuching, 5 di Miri, 2 di Bintulu enggau siti kes di Pusa. Ti ngujungka kes pengekai penyakit tu di Sarawak nambah ngagai 1,161 kes. Kepala Menteri ke lalu nyadi Komiti Penyangga Penusah Menua Sarawak, Datuk Amar Douglas Uggah Embas madah ke Opis Pengerai Menua Sarawak bisi mansut ke penerang pasal siti kluster baru ianya Bah Sayap di Miri enggau Kota Kinabalu di Sabah. Indeks kes ba kluster tu ianya kes ke 1116 ti ditemu nyadi kena 31 hari bulan 12 tu kemari. Udah sida ti bisi ngayan ke tanda kena rampit penyakit tu beperesa ba sebengkah sepital luar di Bandaraya Miri. Penyampau kes positif ti mungkur kluster naka kediatu bisi 5 iku, nyengkaum kes indeks ti nambah 1%. Berebang nya, ia madah ke Sarawak agi bisi 3 iti kluster ke agi aktif, ianya kluster Bah Sayap, Miri, ti ngerikut 5 kes ti udah ditemu enggau siti kes ti udah diriput ke sehari tu tadi. Kelimpah ari nya, kluster bukai ti agi aktif iya nya kluster Stutong Kuching ti ngerikodka siti kes ti ngujungka kes nya manggai 10 iti kes. Kluster ketiga ke agi aktif iya nya kluster Madur Meradong, taja pan kes ari kluster nya nadai nambah sehari tu tadi lalu penyampau kes agi mengkang 8 iti kes. Tiga iku orang ti bebadi nyawa ba penusah feri Triso udah dianjung ngagai Nirvana Memorial Park ngimbai Jalai Sibu Bintulu pagi tadi lalu sida niang tu ti dibai ari Rumah Mayat Sibu datai ba pendam nya urung pukul 9 pagi. Lebuh ke nuntung niang Lorna Ting enggau dua iku anak iya, Ivan Pang seduai Wallace Pang lalu dibai ngagai pengawa tauka adat endur nunu sida. Laki niang tu Pang Wei Bing sereta bala kaban belayan sida ke datai lalu meri basa ke penudi bendar ngagai sida tiga tu. Bejaku ngagai pengarang berita iya madahka diri sedia nerima utai ke nyadi sereta lebih agi bebasa ke bala sida sebilik ke agi idup. 有啊，我想做好我在现在还有很长的路要走，做好我应该要做的事情，比如，好好的照顾我家的我父母亲，我好好，每当有过年过节来拜祭他们，做好我应该做的东西，还有，没有什么了啦，没什么。 Iya mega meri terima kasih ngagai upis sereta gerempung ti udah mayuh meri tulung ngagai sida sebilik. Ba penusah ke nyadi kena 1 hari bulan tu tadi, Niang Lorna enggau Niang menyadi iya, Siti Aisyah Abdullah sereta sida sebilik sama bebadi udah kerita ke ditepan sida labuh ke sungai. Di Kuching, operasi ba hari ketiga endur ngiga siku pengereja pengawa Opis Penyambung ke Lenyau enda temu penunga ba kandang Tasik Santubong lalu bedau tetemu ke orang ti digiga sida. Operasi ngiga Samsudin Beden, 59 taun ti dipelaba ke labuh ke ai di tanggul ai tasik ke balat begelumbang. Kepala Opis Bomba Menua tauka JPBM Sarawak, Khirudin Drahman madahka, kelimpah hari ti begiga ba tasik, orang ari opis tu mega sama bisi begiga semak tebing tasik enggau endur perau ke dikena mansa tu ditemu kemari. Iya bisi bendar pengarap ke Samsudin Bidin nyangka selamat laban bisi orang madahka iya tu bekenaka life jacket. Kalau tengok yang ada dipakai kebanyakan yang ada ni adalah police station device untuk kata orang sehari dua hari. Maknanya lah lebih kurang dalam 72 jam. 72 jam dah 3 hari lah. Sebab kalau kita pakai jenis yang solas untuk laut, dia lebih kadang 7 hari ke atas. Upis tu mega bisi berkena ke dua iku ukui ari unit K9 dikena bergiga ke Samsudin Bidin. Bejaku ngagai RTM di Santubong, Khirudin Drahman madah ke operasi bergiga tu mega deka bertumpu ba dalam kandang 4 kilometer persegi ti nyerangkum Sungai Santubong, tebing tasik enggau pengawa bergiga ngena bilun. Operasi bergiga tu dipejalai ke 54 iku orang ari sekeda agensi penyelamat. Berita baru madah ke raban orang ti bergiga sehari tu tadi bisi tetemu life jacket dengan Samsudin Bidin urung pukul 1.45 minit tengah hari. Kepala Upis Bomba Petrojaya Azharul Sahari madah ke life jacket ti disadang dengan Samsudin ditemu ndak datai 2 batu nautika ari perau ia ke ditemu orang ngimbai tebing tasik. Berbagonya bini Samsudin Beden, Rofina Haidir, bisi bendar pengarap ke laki ia dekat ditemu orang selamat nadai apa nama sepengudah perau ia ke ditemu orang urung pukul 1.20 minit ngalih hari kemari. Lalu perau nya ditemu bisi mayuh macam rengka, ngimbai endur ia diriput ke lenyau endak temu penunga. Jadi kami rasa pelik mah sebab nya madah mun dari situ ke Lundu nya madah dalam sejam lebih macam lah agaknya nak. Kira-kira macam nya lah. Jadi kami rasa pelik. Ya, jadi kami cuba call. Kawannya pun ada juga call, anaknya pun ada call. Saya dah jawab ni terus. Rofina madah ke laki ia endang suah berundang antara Santubong ngau Lundu. Pansi RTM ngayan ke bini ngau anak Samsudin Beden agi tetap nganti berita baru pasal operasi ke diatur kena ngiga Samsudin. Apaya Haidir Nusi madah ke Samsudin endang bisi ngayan ke gaya ulah ti nyelai maya pagi sebedau penusah tu kenyadi. Selalunya bila nya pergi ke laut, nya akan ngembak barang bekalnya. Air dan OT dan sebagainya. Tiba-tiba hari nya tertinggal. Sengaja ke si sengaja Allah alam lah. JPS pun ditinggalnya, bekal-bekal bekalan lain air pun, makanan pun ditinggalnya, dan baju jaketnya pun tertinggal. Dia macam orang kena tunggah suah lekas bah. Kena hari Minggu tu kemari Samsudin diripotka undur ke Lundu ngena perau enggau injin 80 kuasa kuda ti patut ulih datai dalam kandang dua jam aja. Taja pia iya enda datai ba endur ke dituju sepengudah pukul 9 malam lalu riput polis digaga sebedau operasi ngiga ke diatur. Siku polis madahka diri enda besalah ba sesyen Kort Sibu sehari tu tadi udah iya ke dituduh nerima duit suap RM15,000 ngambika enda nangkap siku orang ti dipelaba ke ngatur tauka nyual tiket loteri enggau enda belisin tiga taun tu ke udah lalu ba penerang ari iya dirikodka ba mua Hakim Nixon Nixon Kennedy Kubong. Suspek tu ke gawa ba Opis Polis Meradong dituduh nerima duit suap ari siku lelaki urung pukul 8.30 malam kena 11 hari bulan 10 taun 2018 ba Palan Courts Sendirian Berhad ngimbai Jalai Wong King Huo di Sibu. Ketegal penyalah nya, suspek mega sama didawa nitihka genteran 17 bracket A Undang-Undang Opis Penagang Penyalah Makai Suap Malaysia, SPRM, 2009 ti ngadaka ukum nitihka genteran 24 Undang-Undang ke sebaka ti ngadaka ukum jil nyentuk ke 20 taun enggau ukum duit lima kali lipat ari penyampau duit suap ke diterima tauka RM10,000 nitihka penyampau ke pemadu besai enti ditemu salah. Suspek tu mega ngaku diri enda besalah ngagai dawa nitihka genteran 165 Penal Code ti ngadaka ukum jil nyentuk ke dua taun tauka ukum duit tauka kena tinggang dua bengkah ukum tu sekali. Hakim Nixon Kennedy Kumbong netapka 12 ngagai 16 hari bulan 4 endur pechara kes tu diatur. Iya mega udah ngemendarka jamin RM15,000 enggau siku orang nyadika jamin suspek tu. Berita nya tadi ngujungka Iban kitai ke lemai tu, ingat kitai bedau menang. Nya alai begempung kitai ngelaban pengekai pandemik COVID-19. Nyadi enggau tu aku Bumawin madahka diri mupuk dulu.